Amigos, sí, Schools in the House. Bienvenidos a Tijuana, Baja California, amigos, desde Los Cabos. Y si visitan Los Cabos, recuerden, no hay mejores anfitriones que Sí Schools, con mi amigo Héctor Juárez, Marisco y el Tony. Ahora sí que la foto obligatoria en Tijuana, Baja California, si eres motociclista, Avenida Revolución, calle Quinta, en el letrero Tijuana, México 1, aquí dice la patria. Yeah, baby. Esto fue de Raíz a Rodar. Saludos. Y Amillo.